Dúirt rintbáil de bhardúdras na Gaeltachta aniu go gahíim túdras díriú chéanú fastaíochta agus chréinal. Dúirt de méid a bhíanana sé €5 milliún uaiscead údras na Gaeltachta. Tá an tuaisce ag maith trasnaí chealaigh. Tá buisiad gos cían 40 milliún ag roion cruthaí pobl tuaithe Gaeltachta go bhliain 2010. Tá 23 milliún euro bainte ó bhuisiad forbron na Gaeltachta agus na Hileáin. Gearú buisiad údaras na Gaeltachta ó bheith nach 36 milliún go dtí beag an os cían 3 milliún. Cuasaí capital bhú I gearú. Bain te seo le gnéthe cosú le héidechas tríú levéil agus deontais go ostóirí. Hit se os cían 90 milliún go dtí 50 milliún. sé an príomhród sa láthar na huaire sa néráid cnamartágain na postní tá an hana héin chuomhnú. Dúchan smúd a riide tá gin údras, ní hen teirigid chorbe ach cólatí nó I bheileisteach agus fostiíocht nó chruthú. Cheartún Giro tréáil agus eúna, agus tá an nuiri sin tréáil le testáil faoi láthair, agus tá an nuiri sin daoine ebre. Go mí cheart Béidir sa látáinneomhan don údras, brenn ní níos mó tréáil ná tionscail nach bhfuilán. Tá cirú ganas 2 milliún euro diontar a scéim Gaeltachta pobl agus cá aimsire. Is as a giste seo bhaoine tar scéim leart na Gaeilge agus mrátí. Ach tá sé ghlachan nach gur deire le rion scéimaní ar feites fóthub. Bhíon cheistán ó híomh an strateis agus na cuirimí breise a bhí an strateis ag máóthirt an údras cin muoinú a bheits ar fáil. Bé ran na Gaeltachta, bé cuirimí fantrata ag údras na Gaeltachta, bé cágan, ní bhéon na scalana bag a Gaeltachta ag dúnú, bé scéim na maratíán agus bé ciise capital an don Gaeltachta. Sléadú an bhéid atá sací machchatí se nach maid deire le scéim na bhla mar I Gaeilge, ná go ddíhann le roinn na Gaeltachta agus is rud iontas airfacha sin. Nis ní na mion sonnarí muic fós ach tá ar súd do ggóhééis cecha táhacht chustá in scéim le haid sanga agus go bhaint na Gaeltachta agus cecha lánachas tá se go dhéalagar na Gaeltachta. Go féidir leanach do ráideis. I máireach tá cruniú báirt údaras na Gaeltachta le reachtas na forbacha a gunbe na Gaillimhe. Bhí sé geisteach in stráteis fici blion go Gaeilge le bheith mar mhórábhar le plé, achas do héanais gur bheith na cirthe a bheith ar mhór lista. Mar a trasnaí cheala nó ag TG Cahir.